Hola amigos, ¿qué tal? Bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hacer unos iniciadores de fuego. Ahorita se los voy a mostrar aquí. Es una manera muy sencilla con cosas que todos tenemos en casa. Para esas ocasiones que no tienes el ocote para prender el carbón o para iniciar la llama en tu asador o en tu fogón o en esto. Es una manera muy sencilla, así es que quédense y vamos comenzando. Ok amigos, vamos a comenzar. Vamos a necesitar puras cosas que todos tenemos en casa. La mayoría son recicladas. Para empezar vamos a ocupar una caja de pizza. La pizza que comes todos los días. Vamos a guardar la cajita. Vamos a necesitar una bola de hilaza, una bolsita, un cuchillo o tijeras y aceite quemado. El aceite quemado es el que normalmente queda de cuando fríes algo en casa. Yo suelo guardarlo para hacer estos iniciadores de carbón. Bueno, esto está bien rápido. La caja de pizza, una de las tapas, la vas a enrollar. Yo aquí le voy a quitar este trocito, que también nos sirve para hacer uno más. Bueno, está bien facilísimo. Vas a enrollar la caja de pizza y la vas a amarrar. Vas a irle haciendo varios amarres. Aguántame. Ahí va. El primero. Si quieres, para que se te haga más fácil, primero corta unos 5 trozos de hilaza para que no tengas la bola ahí amarrada. Y lo cortamos. Y así a todo el largo de la caja de pizza enrollada, vamos a ir haciéndole amarres. Yo tanteo que con unos 4 o 5 se completa. Y aquí vamos a darle en cámara rápida para no hacer tan tedioso el video. Bueno amigos, en total fueron 4 amarres. Ya que estén los amarres, vamos a ir partiendo el cartón en trozos como de unos 10 centímetros. O tú ya le tanteas qué tan largo lo quieres. Lo que importa es que los trocitos queden con un amarre de hilaza para que no se desenrollen. Ok, nos salieron 4. Posteriormente vamos a utilizar la bolsa. También esa la puedes reciclar, no necesitas una bolsa nueva. Le vas a poner los iniciadores. Y ahora vamos a echarles el aceite. Este aceite es aceite quemado, yo no utilizo aceite nuevo. Normalmente cuando en casa mi esposa hace alguna fritura, que fríe algo, normalmente en las cazuelas quedan restos de aceite ya quemado, que dicen que no es sano volverlo a reutilizar el aceite quemado porque se oxida. Bueno, pues ese aceite yo lo conservo, siempre tengo esta botellita y cuando sale aceite de la cocina voy y lo vacio ahí. Y ya de vez en cuando hago estos iniciadores. Estos te van a servir como para cuando no tienes carbón cuando no tienes ocote, que en el carbón no te sale ocote o si quieres prender una alumbrada, con estos rápido se hace. Y ahora ahí te va una muestra de cómo utilizarlos. Puedes utilizarlos para carbón o para leña. Yo aquí voy a prender el fogón con leña. Pues le prendes una puntita al iniciador de fuego y haces una casita, como si fueras a prender carbón literalmente. Y mira qué rápido prende. La llama del cartoncito te va a durar unos 4 minutos, yo tanteo. Aquí le vamos a dar en cámara rápida para que veas cómo va. Todo esto de la cámara rápida en tiempo normal fueron como 4 minutos. Que con esa flama perfectamente te alcanza para prender o carbón o leña. Y con esto pues también vamos a ganar que el aceite no se vaya por el drenaje. De alguna manera pues aquí lo vamos a quemar. Y pues nuestro carbón o leña se va a prender pues muy rápido.
Y listo amigos, terminamos. Aquí están ya. Aquí los vamos a dejar un tiempo, unos días nada más para que absorba bien el aceite y que no queden estilando. Y ya para poderlos usar. Y más adelantito les hacemos un video de cómo quedaron. Y muchas gracias.